Good afternoon, everybody. Last class we have already discussed about derivatives of inverse functions. Today we will discuss about methods of differentiation. Methods of differentiation. Methods of differentiation. Methods of differentiation. डेरिवेटिव करिवार केतोटी मेथड अछि से मेथड रु आमे आरंभ करिवा। फर्स्ट मेथड differentiation by substitution. Differentiation by substitution. तले methods of differentiation रो फर्स्ट मेथड होची differentiation by substitution. If a function is not in standard form, then we can transfer it to standard form by appropriate substitution. अर्थात कौनसी फंक्शन जदि स्टैंडर्ड फॉर्म रे नाही ताकू आमे प्रथम रे स्टैंडर्ड फॉर्म को ट्रांसफर करिवा तापरे तारो डेरिवेटिव करिवा. We will discuss this through an example. Differentiate cos inverse 4x cube minus 3x. Differentiate cos inverse 4x cube minus 3x. एटा स्टैंडर्ड फॉर्म रे नाही, केवल जदि cos इनवर्स x थांता ताले ताकू आमे कहि थांते स्टैंडर्ड फॉर्म. ताले स्टैंडर्ड फॉर्म रे नथिबारु आमे एप्रोप्रिएट सब्स्टिट्यूशन माध्यम रे ताकू स्टैंडर्ड फॉर्म को आनिबा एवं डेरिवेटिव करिबा. ताले एप्रोप्रिएट सब्स्टिट्यूशन कोन ना आमे जानि चंती cos inverse of cos theta is equal to theta. ताले ए 4x cube minus 3x याकू आमे cos theta रूपरे प्रकाश करिया को पड़िबो. तेनु सॉल्यूशन करिबा. सॉल्यूशन cos inverse 4x cube minus 3x. एथार आमे कोन करिबा ना x रो वैल्यू केते नेले आमे एटा को cos रो गोटिए फार्मूला आनी परिबा. तले आमे जानि छंती जे cos 3 theta is equal to 4 cos cube theta minus 3 cos theta. ट्रिगोनोमेट्री चैप्टर रु आमे जानि छंती cos 3 theta is equal to 4 cos cube theta minus 3 cos theta. तेनु आमे जदि x जगह रे नेबा cos theta तले एटा cos 3 theta फार्मूला को आसीबो. तेनु आमे कोन करिबा ना put x is equal to cos theta. That implies theta is equal to cos inverse x. आमे थीटा को रखिबा गोटे साइड रे, cos को सेपा को नेले cos inverse x हबो. तेनु एठी आमे पुट करिबा. देखिबा कोन होउची. दत्त अछि सब दिस इज y is equal to cos inverse 4x cube minus 3x. This equal to cos inverse 4
cos cube theta minus 3 cos theta. This equal to cos inverse of cos 3 theta. cos 3 theta. ए ट्रिगोनोमेट्रिक फॉर्मूला अनुसार ताकू लिखिले cos 3 theta. Now this equal to cos inverse of cos 3 theta is equal to 3 theta, which is equal to 3 into what is the value of theta? That is cos inverse x. Therefore this is cos inverse x. Now cos inverse x is in the standard form. That implies dy by dx is equal to 3 is constant and derivative of cos inverse x is minus 1 by 1 minus x square root over, which is equal to minus 3 divided by 1 minus x square root over. This is the result. एई भली भाबरे जो फंक्शन स्टैंडर्ड फॉर्म रे नथिबो ताको स्टैंडर्ड फॉर्म को आनी आमे डेरिवेटिव करिवा. आ गोटे एग्जांपल नेबा. सेकंड एग्जांपल that is differentiate tan inverse root x minus x by 1 plus x to the power 3 by 2. तले या को हमें डेरिवेटिव करिवा. तले दिस इज आल्सो नॉट ए स्टैंडर्ड फॉर्म. एटा स्टैंडर्ड फॉर्म रे नाही. Therefore we have to transfer it to standard form by appropriate substitution. तले यार सॉल्यूशन करिवा. सॉल्यूशन कले देखिवा let y is equal to tan inverse root x minus x by 1 plus x to the power 3 by 2. Here put or let root x is equal to tan alpha and x is equal to tan beta. आमे दीटा सब्स्टिट्यूशन नेले. रूट x को tan अल्फा नेले एवं x को tan बीटा नेले. ताले वर्तमान ए जो रहिला इनर साइड केते हेबो. नाउ रूट x minus x by 1 plus x to the power 3 by 2 is equal to tan alpha minus tan beta by 1 plus tan alpha into tan beta. चले x to the power 3 by 2 x to the power 3 by 2 आमे केते लिखिले ना रूट x into x लिखिले. चले रूट x into x लिखिले. रूट x रो वैल्यू tan अल्फा एवं x रो वैल्यू tan बीटा, which is equal to tan अल्फा minus beta. tan alpha minus beta. Therefore we have y is equal to tan inverse tan alpha minus tan beta by 1 plus tan alpha
into tan beta. This equal to tan inverse tan alpha minus beta. Tan inverse of tan x is equal to x. Therefore this equal to केते हबो ना this equal to alpha minus beta, but alpha is equal to tan inverse root x minus beta is equal to tan inverse x. कोठु हमें पाइले ना हमें जो धरी थिले root x is equal to tan alpha, एठु हमें पाइले alpha is equal to tan inverse root x, and आउ गोटाय धरथिले x is equal to tan beta, एठी हमें पाइले beta is equal to tan inverse x. तेणु दीटा स्टैंडर्ड फॉर्म रो फंक्शन हमें पाइले, गोटे हला tan inverse root x आ गोटे होची tan inverse x. तेणु वर्तमान हमें डेरिवेटिव करिवा स्टैंडर्ड फॉर्म पाई गले. that implies dy by dx is equal to derivative of tan inverse root x minus tan inverse x, which is equal to derivative of tan inverse root x minus derivative of tan inverse x. तले इंडिविजुअल फंक्शन रो डेरिवेटिव हमें बाहर करूछंती. नाउ डेरिवेटिव ऑफ tan inverse root x, this is also not in standard form. ये गोटे कंपोजिट फॉर्म रे थिबारु प्रथम रे इनवर्स फंक्शन रो डेरिवेटिव करिवा, तापरे रूट x रो डेरिवेटिव मल्टीप्लाई करिवा. तेनु सेही अनुसार 1 by 1 plus root x रो स्क्वायर into derivative of root x minus this is 1 by 1 plus x square. This equal to 1 by 1 plus x into root x ro derivative 1 by 2 root x, that is 1 by 2 root x minus 1 by 1 plus x square, which is equal to 1 by 2 root x into 1 plus x minus 1 by 1 plus x square, which is the result जोटा कि हमें दरकार करथिले. तेणु तार रिजल्ट हमें पाइले. दिस इज बाय मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन रो फर्स्ट मेथड, डिफरेंशिएशन बाय सब्स्टिट्यूशन. एई भली हमें अनेक प्रॉब्लम करि परिबा जोटा कि स्टैंडर्ड फॉर्म रे नथिले प्रथम रे स्टैंडर्ड फॉर्म को नेबा एवं जो फॉर्मूला हमें जानि छंती ताको यूज करी डेरिवेटिव बाहर करिबा. तापरे देखिबा सेकंड मेथड. आ गोटाय मेथड देखिबा सेकंड, दैट इज डिफरेंशिएशन using logarithms. Differentiation using logarithms. logarithm यूज करी आमे किभली डेरिवेटिव बाहर करिबा. चल देखिबा केते बेले logarithm आमे यूज करिबा. if a function is of the form
of the form y is equal to fx to the power gx, then we can make use of logarithm. जदि गोटे फंक्शन पावर फॉर्म रे थिबो बा एक्सपोनेंट फॉर्म रे थिबो, दैट इज द फंक्शन इन द फॉर्म ऑफ fx टू द पावर gx. जदि गोटे फंक्शन आउ गोटे फंक्शन रो पावर ऊपर थाए ताले सेही क्षेत्र रे आमे लोगारिथम यूज करिवा. ताले देखिबा केमिति आमे लोगारिथम यूज करिवा ना, दैट इज y is equal to fx to the power gx, then use logarithm on both sides, that is ln y is equal to ln fx to the power gx. Right side can be written as this equal to gx into log of fx. Now differentiate both the sides with respect to x. उभय पार्श्व को with respect to x डेरिवेटिव कले आमे पाई परिबा. ताले या को बुझिबा पई हेले गोटा एग्जांपल नेबा. Now one example. Differentiate sin x to the power tan x. Sin x to the power tan x. This is in the form of fx to the power gx. Solution. एई भरी क्वेश्चन थिले आमे कोन करिबा, ताकू प्रथम लिखिबा let y is equal to sin x to the power tan x. Now taking logarithm on both the sides, we have ln y is equal to ln sin x to the power tan x, which is equal to tan x into ln of sin x. Now differentiating both the sides with respect to x, उभय पार्श्व को डेरिवेटिव करिबा. Left hand side, that is ln y, is in the form of y. We have to differentiate both the sides with respect to x. Differentiating both the sides with respect to x, we have ताले उभय पार्श्व को with respect to x डेरिवेटिव करले हमें कौन पाइबा ना, लेफ्ट हैंड साइड, that is derivative of ln y is equal to derivative of tan x into ln of sin x. That implies ln y, derivative of ln y is 1 by y into dy by dx, which is equal to right hand side is in the form of u into v. Tale first function into derivative of second, first function into derivative of second,
ln बा log रो डेरिवेटिव 1 बाय लिखिबा तेनु 1 बाय sin x into derivative of inner function, that is derivative of sin x is cos x. ताले first function into derivative of second plus second function ln sin x into derivative of first, that is tan x ro derivative sec square x. That implies this equal to tan x into cot x plus sec square x into ln sin x. ताले tan x into cot x, tan x into cot x केते, tan x is sin x by cos x, therefore tan x and cot x cancel, this equal to 1 plus sec square x into ln sin x. But our aim is to find out dy by dx. That implies dy by dx is equal to y into 1 plus sec square x into ln sin x. Now put the value of y. This equal to that is dy by dx is equal to y रो value केते ना sin x to the power tan x into 1 plus sec square x into log sin x, ln sin x. This will be the result. ये होची तारो आंसर. तेणु कोनोसी फंक्शन एई प्रकार रे जदि थाए ताले हमें लोगारिथम यूज करिवा. सेही भली if a function is of the form, if a function is of the form y is equal to fx into gx into hx etc. by px into qx into rx etc. then we can make use of logarithm. ताले कोनोसी फंक्शन जदि एई भली थाए y is equal to fx into gx into hx by px into qx into rx, then we can make use of logarithm. याकु मध्य logarithm यूज करी आमे सॉल्यूशन करि परिबा. That's all about methods of differentiation. Now we will discuss about derivatives of implicit functions. Derivatives of implicit functions. Derivatives of implicit functions. Derivatives of implicit functions. ताले implicit function रो derivative हमें करिबा. ताले implicit function काहाकू कुहा जाय प्रथम रे देखिबा. If a function f of xy is equal to 0, if a function f of xy is equal to 0 cannot be expressed
cannot be expressed explicitly in the form of y is equal to fx or x is equal to fy, then we call it an implicit function. जदि गोटे फंक्शन f of xy is equal to 0 रूपरे थिबो अर्थात xy रूपरे थिबो which is equal to 0 एवं एई फंक्शन को आमे y is equal to fx किबा x is equal to fy फॉर्म रे जदि एक्सप्रेस करि न पारिले ताले ताकू आमे कहिबा इम्प्लिसिट फंक्शन कहा जाए। एग्जांपल नेबा इम्प्लिसिट फंक्शन रो एग्जांपल x स्क्वायर प्लस xy प्लस y स्क्वायर इज इक्वल टू 0। ये गोटे इम्प्लिसिट फंक्शन रो एग्जांपल। सेकेंड आमे नहीं परिबा x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर माइनस a स्क्वायर इज इक्वल टू 0। एगुडा को होची इम्प्लिसिट फंक्शन रो एग्जांपल। काहे कि ना प्रथम फंक्शन रे आमे x इज इक्वल टू y रूपरे किंबा y इज इक्वल टू x रूपरे ताकू लिखि परिबा नाही। एठी ठीक सही भली x स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर माइनस y स्क्वायर हे परिबो किंबा y स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर हे परिबो व्हिच इज ए रिलेशन नॉट ए फंक्शन। काहे कि जदि आमे एठू पाइबा y स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर तले y इज इक्वल टू प्लस माइनस रूट ओवर ऑफ a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर पाउछंती। तेनु ये गोटी आमे रिलेशन पाउछंती किंतु एठी दीटा फंक्शन पाइले गोटी हैला y इज इक्वल टू प्लस रूट ओवर ऑफ a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर आ गोटी होची y इज इक्वल टू माइनस रूट ओवर ऑफ a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर। तेनु ये गुडा को होची इम्प्लिसिट फंक्शन रो एग्जांपल। तले याको हमें डेरिवेटिव करिवा देखिबा कोन होची। डेरिवेटिव बाहर करिवा find dy by dx if x square plus xy plus y square is equal to 0। ये गोटे हला इम्प्लिसिट फंक्शन। ए इम्प्लिसिट फंक्शन रो हमें डेरिवेटिव बाहर करिवा सॉल्यूशन करिवा। तले सॉल्यूशन कले कोन हबो given that x square plus xy plus y square is equal to 0 differentiating both the sides with respect to x differentiating with respect to x we have कौन पाइबा ना dy by dx of x square plus xy plus y square is equal to 0। तले यार डेरिवेटिव करबा with respect to x डेरिवेटिव करले कौन पाउछंती ना that implies derivative of x square plus derivative of xy plus derivative of y square is equal to 0। Now derivative of x square is 2x
that is 2x plus, this is in the form of u into v, that is first function into derivative of y is dy by dx plus second function y into derivative of x is 1 plus derivative of y square is 2y into dy by dx is equal to 0. That implies 2x plus y plus x plus 2y into dy by dx is equal to 0. Our aim is to find dy by dx. Now x plus 2y into dy by dx is equal to minus of 2x plus y. That implies dy by dx is equal to minus 2x plus y by x plus 2y. This is the result. तेणु जदि कौन सी फंक्शन यही प्रकार थाए एक्स वाई रूप रे ताले ताकू आमे ए प्रकार डेरिवेटिव बाहर करिबा हला ताले आमे आज डिस्कस करले मेथड्स ऑफ डिफरेंशिएशन ता मध्यरु दीटा मेथड आमे डिस्कस करिसंती गोटिए हला डिफरेंशिएशन बाय सब्स्टिट्यूशन आ गोटिए हला डिफरेंशिएशन यूजिंग लॉगरिथम एवं पढिले डेरिवेटिव ऑफ इम्प्लिसिट फंक्शंस ताले तीनोटी एक्सरसाइज आसीछि ए तीनोटी एक्सरसाइज रो आउ किछि मध्ये एग्जांपल्स अछि मु करि नाही ताकू तुमे निजे करिवो एवं एक्सरसाइज को अटेंड करिवो जदि से बड़ी डाउट रहिला मते पुणी क्वेश्चन करियो आज एतिकी थाओ थैंक यू।